Align daw, align. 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 Apir tayo. Bilis, bilis. Kaya tinani na, abi. Align daw, align. Align daw, baby, align. Align daw. Align. Galing nga. Apir. Bawal siya Align daw, align. Align, di pa siya marunong mag-appear. Align pa lang kaya Ano niya. ba? Align daw, align. Ay, Align daw, align. Ate Anika, align. Align daw. Pakita mo sa kanya yung darili mo. Align daw, align. Align, ayan na. Align! Yay! Apir. Ganun lang, bot. Ganun lang. Apir. Align daw, align. Align daw kayo, align. Ayun yung kamay niya. Tulay. Align daw. Align, dali, align. Tulay. Yay! Tulay. Hindi niya kaya yung bot. Nagpa-practice pa nga lang siya sa ising. Ayan na. Ito, 3 line. Hindi kaya na yun. 3 line. Align ko lang. Teka mo, di na binaba yung kamay, oo. 3 line. Align lang. Align daw, align. Align. Yay! Apir. Sino ba apiran niya? Sino apiran niya? Align daw, align. Ako muna. Okay na lang mag-appear dalawa. Appear. Oh, align. Align mo na, align. Align. Hindi na kaya sa Yay! Apir. Align. Tulay. Ay! Adu! Baw, Kuya Bubot. Tulay. Baw, Kuya Bubot. May Tulay. pagtitripan ka, baby. Tulay. Align daw, align. Yung laway mo. Align. Ay! 3 line to eh! 3 line, magpo 4 line. Sige, 5 pag line. nainis siya, ayawan na rin na kayo katulad kay Abby. But